Келер Султан Сагалан дойду балыгаларга больничный листер электронный көрүгүнөн толорор булуктар. Туанна сокон бурыган Россия правительства тебе гергетте. Сангалурине улукка келдериге республика туу хүлө барарын Екатерина Мосова кепсир. Билинге тургунан республикадан отуттан такса балыгага медицинский информационный система холбанан турар. Онан аспыцылгы эмчиттер агуан кетгинча больничный лиги толорон туана программага келер биттер. Уехе бүлік инемит балығытын бары әлделенеті бұйылғыттан онлық тихікке толыру көхін, әмчікке ұрыққа да бұдан ордық. Бұл электронный вариантын бастықынан ажықай құратыны, онны кейінданынай барды программаға келдерін барамын дағарына әбіт. Оларын іти сағалағын әрі. Бұстақ кәмге үлеттен тоқтурға берілдер документу, кумағаға бешеттен тағары келер сылтын тоқтуан аны бұға программаға толырулар болуқтақ. Берген системе бұққандағы бірасқа хаджан баранын кебет оқылағын, кебет оқылан баран больничный лесбирар кабинет кәтиен очараттығын, ол кебет оқын берағын, онына аформи каналылар. Оттан бұманны валдағын уже единый система болар. Бір келім система ден тугой судыргуды кәттіққа балыға социальный сырхавани фондата, оны тенге үле берәтчі үйен жүрелен бір сетеминен үлелекті әқтір. Очатығыр нехеленне білігін күрдік больничный лиғылары, төттүрі тары қатайданара атшықтақ. Иккіз күрдік үлехет ғалжанлар бұтығыр төе сумма төлін өқтіяға жәнке болуқтақ. Гражданин социальный страхование фонда тігір личный кабинетта боллағына пособиетін кәмейін, қайдаға ақпыттарын, онына больничный лиғын, тұғынан информацияны ғылар қықтынар. Онына больничный лиғыз пособиета төлінуді судургу онна түрген болар. Маны тағынан кумағыттан электронайгы көстіққа үп қартшы кемшеленер. Сымия документы оңыру әтергеділі қырағытық бербелкелінер. Ол инеттен қаз бірде біраз больничный лиске электронай неманан илей баттықтақ. Усилинный электронный подпис ұлық бұтын ады біраз тіркі. Онын біле электронный подпис тұрғырылын пациенттер бечат подпис құмын баққалар біремелерін күтчаты әділер. Дойды тағымынылыққа білген Москваға Астрахан-Белгород областырғар. Оны Крымға больничный лиғи электронный көріңінен толыруллар. Онтыда республикаға үйінер сылтан Жүгізкедағы бастықы үйіс нөмірді ақпал клиникалар, оны өйе бүлі қаңалас кейінемет балығылары солы тәлекті әқтір. Бұл анамы толуыда себес қачысы ватыттан, оны үптен қарчыттан бұғатшы тұтылықтақ. Екатерина Мосова, Петр Матвеев, Александр Адамов, Сахалин, Уехевилю, Джукускай.